tatou Samoa e matalasi. Ua siosiomia e le sami. Atu maungalanu lauala. Faafeiloai atu i le ava tele ma le faaaloalo i le faafofoga maua a lo tatou atunuu i lenei afiafi, i le tautua lava lenei a le EFKS TV i lana polokalame masani o le Soalepule e pei ona masani ai i po Aso Lulu ia faapea foi ma Aso Faraile taitasi. Nei lava polokalame ia o lo o afifio mai ai taitai o le atunuu, aemaise lava le aiga Kapeneta, ia e saunoa ma tali atu i nisi o mataupu o lo o fesiligia ai lo latou finagalo, ia a o tulafono foi le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le foe o lo tatou sa i lenei foi vaitau. Sui le sema i lenei afiafi, Saoluma o lea ua mafatasi ia ma le Afioga i le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, ia ma le tele lava foi o Faalapotopotoga Tumaoti o lo o i lalo o le tautua ma le auaunaga ia lea foi Matagaluega o lo o faauluulu i le tofa i le atunuu. Le toe tau faailoa le Afioga a Faumuina, ia lea ua mafaatasi le tatou Ofisa nei, ia aua le faataunuuina o le tatou polokalama i lenei afiafi. Momoli le agaga faafetai tele i a tatou sponsors e pei ona i ai le tautua a le Motoga, o le Arco Chemicals, o le Rick House, ia aemaise foi le kamupani malosi Digicel, o nisi ia o le aufaipisinisi o lo o lagolagoina le auina atu o le polokalama lenei o le Soalepule. Afio maia lau Afioga i le Minisita, lau Fetalaiga Leatinuu, ia malo le soifua manuia, ia malo foi le faatoatoa, ia o lea ua alo mai le tapuaiga a lo tatou atunuu. Avia le tofa, faafeiloai Samoa ma lana maimoaga, ia a o le i agai atu le ta polokalame i nisi o fesili ma le agaga faaaloalo. Ia, malo le soifua i lenei vaega o le afiafi foi. Ia, e faatalofa atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu ua mafai ona maua mai lenei faasalalauga i lenei taimi. Ia, malo le soifua, malo le folau. Ia, a o le mea sili lea ua tatou toe feiloai nei i le tatou TV, TV 2. Ia, ua leva foi ona tatou tetea. Moi lava. Ia, fai foi o le faigamalaga a lau Afioga, ia aemaise foi ia Laauli ia ma i latou sa asiasi atu i na atunuu. Ia, a o le mea sili lea ua outou toe taliu mai ma le fiafia ma le manuia. Malie lava. Ia, o lea e faatalofa atu ai i si o tatou atunuu ua mafai ona maua mai le faasalalauga i lenei aso. Malo le soifua. Malo faafetai. Ia, ou te faamalo foi i lau Afioga, aua a matau i ai, ia o lea sa outou malaga atu i le motu tele i Salafai, nisi o fuafuaga a le tatou Malo ma nisi o fonotaga, ia o lea lava ua faaavanoa lou taimi e te afio mai ai, ia na e faigata le tapuai mai a lo tatou atunuu. Ia ae se i aumaia le saunoaga lau tofa le atunuu, lau Afioga i le Minisita, ese le tulaga na i ai le tali mai a le motu tele i Salafai i le aso ananafi, ia ma lenei aso o le sisigafua lea sa faagasolo. Ia, sao lelei lau Afioga, o le aso sa faatino ai le Kapeneta muamua lea a le tatou Faigamalo i Salafai. Ia, o le aso ananafi, o le aso lea lea sa faatinoina ai le sisiina o le fua i Puleono i Salafai. Ia, e ese foi le faalagona i lena taimi lau Afioga. Moi lava. Ou te fiafia foi o lea ua ou i ai i le taimi ua tupu ai lea tulaga. Ua ave i Savaii. Ua ave i Savaii, aemaise foi le le afifio mai o i latou o lo o i ai i Savaii e opogi lenei faamoemoe. Malie. Aemaise foi, ia, e le i e le i taunuu muamua pe le i tupu muamua se mea faapea i Salafai. Ioe. O le mea la lea e pei e ese ai le tilotilo atu, e ese foi le faalagona ma tulaga faapena, aemaise ai latou e tupuga mai Salafai. Moi lava. Masalo ua tele ni tausaga o talu ona faa tatou tutoatasi, lea ua 60 tausaga. Ia. Ia, a lea ua mafai ona tulai mai lea tulaga. Manaia ia o faafiafiaga, manaia savali ma mea uma, ia e le gata i na, ia o i matou foi sa agai atu i Upolu nei, e faatinoina ma faamamalu ia le tulaga lea, ia ua sa i ai uma le Kapeneta. Ia. Ia aemaise foi ia Matagaluega a le Malo ua uma ona filifilia, toatele lava o CEO ma i latou sa o atu e faamamalu. Ia lea foi sa i ai ma le si vaega lea e le o le Miss Samoa. Ia, ia ma si tama fusu lea o ia, ia, o lea foi sa i ai foi i Salafai. Ia pei ua atoa uma ai ia fuafuaga ia. Ia e le gata foi i lea o le Kovana o Niu Sila, lea sa tatou faatasi ai i Salafai, ia ua atoa ai i i. Afio atu foi le Afioga i Le Ao o le Malo, ia ma le Masiofo, aemaise foi le Sui o le Fono a Sui o le Fono a Sui Tofia, Afioga ia Le Mamea Ropati ma le Faletua. So, i le se isi lava la tulaga, o lea ua atoa uma ia tulaga ia i Salafai. Ia po o le agaga lea Tapuala. O oe le isi tagata fiafia tele aua o le matai salologa, Pauli. Ia, sao. Ua tupu i lou itumalo le mea lenei. Aua o le sao lava ia o le sisigafua, sa tatau ona fai i Iva, i le malae lea i Iva. Ae peitai, ia ua toe fetuunai ona ua tilotilo ia le Komiti foi o le Tutoatasi po o le 60 tausaga. 60 tausaga. E i ai nai mea e le mafai ona faatinoina i ina i Iva, e tai pei o Faleui, ia, ma le tele o le mea e nonofo ai le auvalaaulia ma tulaga, lea na ala ai ona toe ave i Don Bosco. Ona o le fuafuaga la i le va o le Malo ia ma le Komiti sa faatinoina, ia sa le mafai ona auai ai se matou nuu i Salelologa i le tulaga lea. Ona o le tulaga lava ia o le va faale-Malo, ia aemaise foi mo le agai mai o le tatou atunuu i Salafai, ia mo Salafai atoa. E le pei o se mo se nuu faagale se tasi. Ia pei o le mea la lena ua ala ai ona leai se pa Salelologa sa faia. Ia ua faamamalu mai foi latou ia ma Manaia, leoleoga o le faamoemoe. Ma au mai i le finagalo foi o le Malo, ia aemaise le Komiti o le 60 tausaga, ina ia alu pea le polokalame, leaga e le umi le polokalame. E fai ia lelei, a ia fai foi ia vave ma lelei, ona o i ai foi isi polokalame uma o o ai, tai pei o le taamilosaga lea sa fai i motu tele i Salafai. Ia pei o le tulaga lea lau Afioga. Malo faafetai. Ae i ai la le mea na ou matauina, atonu e ese foi lau vaavaai i le toatele. Vaavaai atu e leai ma nisi o sui o le Vaega Faaupufai e agaia le Malo na i ai. Pe na o le Afioga a Mauu, pe sao lau vaai. Ia, sa valaaulia foi. Ia, ae peitai, ia, pe silafia foi lau Afioga, e le o tutusa talitonuga i le taimi lenei. O le talitonuga lava lea e i ai, o le 60 tausaga mo Samoa atoa. Valaaulia ia sui o le Palemene ma tulaga faapena. A faapea ua i ai so latou finagalo e le fia o atu, ia e leai se mea o i ai e le o afaina. Aua e le faapea na faia mo latou, na fai mo le atunuu, fai mo le 60 tausaga. Ia pe o atu pe le o atu, ia la sa i ai le sui. La sa i ai ia Mauu i ina. Ia o le talitonuga lava la o Mauu foi ia, ia e alu atu ia o ia o le sui o le Palemene. A i ai lava ia ua atoa foi le la itu. Ia, o le tulaga lava lena. Ia, ae pei ona fai atu, ia, e eseese talitonuga o lo o i ai i le taimi nei lau Afioga. O le pei foi ua mafua se lagona lau Afioga i le alii Minisita, ia ona o le pei ona malie ai le saunoaga, o le faamoemoe o le Malo. E le o se faamoemoe a le Vaega Faaupufai. Sa i ai la le taofi sa tatau lava ona paau atu aemaise o i latou o taitai foi o le atunuu. Ia ae faafetai i le sui usufono o Fagaloa ua afio atu e faamamalu le faamoemoe o le atunuu. Ia o le tala foi lea, pe tou te i pe tou te le i, e faaauau lava. E alu lava le vaa. Malo faafetai. Ia, o le tala lena i le tulaga e pei ona i ai le aso ananafi. Ia, ma o le isi vaega lea e taua tele o le faafofoga mai a le atunuu, uluai taimi ua faataunuu ai le Kapeneta i le motu tele i Salafai. 59 tausaga tutoatasi le Malo, a o le uluai taimi lea ua fai ai faaiuga o le tatou atunuu i eleele o Salologa. Ia, ou te iloa e le faigofie ni mataupu sa soalaupule e le Kapeneta. Ia, e faia si tele o mataupu na talanoaina i le aso. Na amata le fono i le 10 i le taeao, ae uma le afa o le 4 i le afiafi. E sa ua uma uma lava mataupu a le Kapeneta sa talanoaina. Manaia. Ia lea foi la ua tuu atu i le Ofisa o le Kapeneta mo le faatinoina o FK, ia aua foi faaiuga sa faatinoina i le aso. E ese foi la ia le tulaga sa i ai. Pei ona e silafia foi le Kapeneta o lo o i ai i le taimi nei, ia ua le toe i ai ni pepa vaega lea e fai lava i luga o laptops ma computers. A o le aso, ia, sa faatino uma la i faila uma ua avatu e le Matagaluega o le Ofisa o le Palemia ma le Kapeneta, lea sa latou avatua uma ia sauniuniga mo le fonotaga lea. E ese foi la le tulaga i ai, ua fetaui foi lava ma le fale o le NPF lea sa fai ai. Ia aua e tele ia o luga o le fale o le NPF, ia sa faatinoina ai la ia le faamoemoe lea. E normal la, pei lava e leai se mea, pau lava le mea e ese ai, ia o le nofoaga. Ia aemaise foi o le Ofisa o le Kapeneta po o le mea foi o lo o faatinoina ai le tele o fono ia a le Kapeneta, ia ua uma ona sauni lelei ma tulaga faapea. A o le tulaga lea na tupu i Salelologa, Salafai, e faapena foi le set up. O le mea taua, o faaiuga sa faatinoina. Ia i tulaga faapena, sa tatalo e le Afioga ia Olo ia le amataga o le Kapeneta. Ia sa usu foi le pese lotu sa to e Laauli ia ma matou pepese ai i le amataga o le Kapeneta. Ia ae faatino e Olo ia le tatalo foi o le Kapeneta i le aso. Ia o le ese foi, ia e pei ona fai atu. Moi lava. E ese foi le Taimi muamua. Ia, taimi muamua. Ia, o mea uma ia, e aoga uma mo Salafai. Faamaumauga, aemaise o faamaumauga a le Malo. E aoga uma lava mo Salafai lau Afioga. E i ai ni, e i ai foi ni faaiuga sa faatinoina i Salafai, ia, mo Upolu nei. Moi lava. Aua e tele lava na faatinoina faaiuga o I Upolu nei. I Upolu nei mo Salafai. Ia, a o le tulaga lea e i ai, ia, matua fiafia lava le loto. E oo foi i le lava tapena o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta. Tautuaina le I le tautuaina o le Kapeneta. Pei lava e leai lava se mea o faaletonu. Manaia. Normal uma mea uma lau Afioga. Pau lava le mea o le mano. Ioe. Ae pei o i ina na tau amata mai foi le tatou atunuu. Sa amata ai lava faapena. Ia uma loa lea ua fetaui lava laia ma le vaa mulimuli na toe faaopoopo e le Samoa Shipping Corporation. Ia na matou omai uma lava i le vaa o le 6. Ma i latou foi e fia malaga mai mai Salafai i Upolu nei na omai uma ai lava. Ia aemaise foi ni taavale o lo o manaomia e omai ai, lea foi sa omai. Ia so, i le tulaga lava la ia, o lea ua i ai uma ia mea nei e mafai ai ona faatino. Lea foi sa i ai le manatu o le Tamaitai Palemia i le Kapeneta i le aso, manaia foi ae toe fai se isi fono i Salafai, ia ma alualu ai lava faapea mo le agai i luma. Mo le agai i luma. Ia, so, e foliga mai lava la ua o le tasi lea laasaga lelei. Lelei. Ia ua oo i ai o se Sisigafua, Kapeneta, ma tulaga faapea. A alu foi se asiasiga a le Kapeneta i Savaii i se tulaga o i ai, ia atonu e instead o toe vave omai, ia ae faauma lelei ma faatino ai tulaga ia. Pei o le. O le taua i lau faalogologo aemaise foi le faafofoga mai o le tatou atunuu, lau Afioga i le Minisita, ia, o faaiuga o le aso, o lea sa fai eleele o Salelologa ma le motu tele i Salafai mo le agai i luma, aemaise foi faamaumauga a le Malo. Ia, ma e faamalo faafetai atu i la outou faatofalaiga, ia ua afe ane ma tefa le tauala, ia ua amanaia si o matou motu la e nofonofo mai, ia i lenei foi sisigafua. 60 tausaga. Ia, le atunuu, i le faafofoga mai a le atunuu, toatele nai alo ma fanau lea sa savavali ananafi, sa le maua le avanoa i Tumua nei. Ia, la ua saele lava ma le saoloto latou i le motu tele i Salafai. Tase mai lea i totonu o le Matagaluega lau Afioga. Ia, o le a le tulaga o i ai le... Se tasi foi o mataupu sa vavao ai lo tatou atunuu ma lau Matagaluega i galuega lava faavaitaimi. Ia, aemaise o lea sa i ai le fuafuaga a lau Afioga e alu faaitumalo, ia, ae po o le a se tulaga o i ai i le taimi nei, aua o lea foi sa i ai le tofa i lau Afioga e se i tau faifailemu, faifaimalie, ia ona o le tele o faafitauli na tulai mai ia i latou na agai atu i fafo. Ae aumai le saunoaga i lau Afioga. I le tulaga o galuega faavaitaimi lau Afioga, o lo o tumau pea le tulaga lea e tasi lava le flight mo galuega faavaitaimi i Niu Sila. Tasi foi le malaga mo le galuega faavaitaimi i Ausetalia. I le masina? I le masina. I le masina. Po o le a lava la le toatele po o le toalaiti, e tasi lava le malaga mo Niu Sila i le masina. Tasi le malaga mo Ausetalia. A faapea lava la e 200 pe 300 ia i latou e fia malaga, fia malaga, pau lava lena o le vaega e mafai ona o, tasi le flight i le masina. Ona o le tulaga lea e i ai, sa i ai le review po o se aiaiga foi e toe tilotilo i le faatinoina o le galuega faavaitaimi, lea la ua uma le iloiloga a le Komiti sa i ai, lea la ua aumai le latou lipoti i le Kapeneta na aumai sa talanoaina ananei. Ia o lo o talia foi la se faaiuga foi a le Kapeneta i le tulaga lea, pe a oo i le taimi e mafai ai ona aumai i tua ana faaiuga ua uma ona talanoaina. Lelei. I le tulaga o i ai, ae le mafai lava ona taofia. Ae tasi lava le malaga i le taimi nei, seiloga foi ua i ai se finagalo o le Kapeneta e toe sui, ia ma tuu atu loa e le vaega lea o le MCIL ina ia mafai ona faatinoina. E i ai foi nai faafitauli i le MCIL ona e i ai taimi e le usitaia ai e latou faatonuga a le Kapeneta i le faatinoina o faigamalaga nei. Ae o lo o mataitu lava e Kapeneta i latou e le o usitaia le tulaga lea. Lea ua uma le review, lea ua aumai le lipoti. Lea la o le a faatino atu loa le tulaga lea, ina ia mafai ona mulimulitaia e i latou o lo o faatinoina galuega faavaitaimi i le taimi lenei. I le tulaga foi o faafitauli o i ai, lau Afioga, o lo o i ai faafitauli i fafo, aemaise lava faafitauli ia ia i latou, aemaise lava le ava, le ava malosi ma tulaga faapena, ia maliliu mai ai latou o lo o i ai i fafo ma tulaga faapena. Ae a fua atu i ai i le pasene o i latou o lo o afaina i le tulaga lea, e le tele tele le pasene. Ia, e Ua faaitiitia. Leai, e fuafua la i le toatele o le pasene o i latou pe o le 97% o i latou o lo o i ai i fafo, o lo o aoga i ai le polokalame ma aoga i ai le galuega faavaitaimi. Ae i ai lava la si group lea pe 3% i le 4%, lea lava o lo o i ai le faafitauli lava lea i le ava malosi, e le gata i le ava malosi, a o i latou e le faamaoni i a latou tautoga ma tulaga faapena. Ia e le gata foi i ina, ia i latou e o atu i inei, ia ae o atu toe foi mai ona ua maitaga ma tulaga faapena. So a fua la i ai i le pasene o i latou o lo o i ai faafitauli ia, e leai la se mea e afaina ai le polokalame atoa. I le faamaumauga foi na aumai i le taimi lenei i le tatou tupe lafo mai fafo po o remittances mai fafo, ua ova atu ma le, ia Iuni tausaga na tea nei ia Iuni tausaga nei, ua ova atu ma le $700 miliona ia le aofaiga o tupe e lafo mai fafo po o remittances ia mai a tatou tagata la i fafo. E include, ia, include ai la ma galuega faavaitaimi. A fua la i le tulaga lena, o lo o aoga lava la ia le galuega faavaitaimi. Ae le mafai ona ona le tilotilo le tatou faigamalo i nai faafitauli ia e tulai mai aua e tatau ona foia. Manaia. Tatou autilo i ai. Ia se i tatou talia le faaiuga a le Kapeneta lea na fai i le aso, ia mo aiaiga fou ia la i ai, ia ona maua ai lea masalo po o le vaiaso fou. O i ina la, o le taiala la lena lea o le a alu ai loa le faiga o galuega faavaitaimi. Pe tatala, pe tumau ai pea i le tasi le malaga i le atunuu. Ia ma fua loa la agai i ai, leaga o i latou foi la ia e tatau ona toe foi mai mo le taimi lenei, ua ova atu ma le 11,000 ia o tatou tagata faigaluega o lo o i ai i fafo. O i ai foi faafitauli i tulai mai i le tatou workforce i inei, ua afaina ai le tele o tatou pisinisi, aemaise lava hotels ma tulaga faapena, ia ma i pisinisi ia konekarate ma mea faapena, ua ave uma ai ma latou tagata faigaluega. Ia o le tulaga lena, tasi lena aiaiga o lea e tau tilotilo i ai, lea e ala ai ona taofi e tasi le malaga i Niu Sila, tasi le malaga i Ausetalia. Ia po o le tuu foi o se cap. Ia. A faapea na o le 200 e mafai ona o i le masina, pe 100 ma ona tupu, po o le a lava se fuafuaga a le Kapeneta i ai, ia ona faatino ai lea ina ia usitaia e le Matagaluega. Ia, o le isi foi mea, ia, o le MCIL, o lo o i ai lava lana ia core function ma ana galuega e fai, ia mo le tatou faigamalo po o le tatou atunuu. Malie. O le galuega faavaitaimi sa faapipii atu i ai e le Matagaluega, ae sa i lalo o le Matagaluega a le Palemia i lena vaitaimi. Ia ona ave loa lea i o i le MCIL, lea la ua i ai le vaega fou lea lea ua i i, lea e faatinoina galuega faavaitaimi. Ia, sa talanoaina foi i se tulaga e tilotilo foi i ai, ia ae tatou talia le faaiuga a le Kapeneta. Ia, masalo po o lea vaiaso lau Afioga. E aofia ai la i totonu o le iloiloga lea o aiaiga le tulaga foi lea sa taulamuia i le mea o le taofi o tagata e fai taitoalua e ave na o i latou e leai ni taitoalua, pe e aofia i totonu o le iloiloga lea, po o le mea ese foi le faalau e i ai le vaega lea. Ia aiaiga, a. Ioe, se i aumai ia aiaiga, se i aumai le FK lau Afioga, ia ona tatou tilotilo lelei lea i ai ma aumai i tua ia le faasalalauga foi a le Kapeneta i tulaga i aiaiga ia la i ai. Lelei. Ia, mo le silafia e le atunuu. Malo faafetai. Ia, o le faafetai atu i lau Afioga i lou finagalo malamalama i le mataupu lea. I le se tasi o Matagaluega o lo o i lalo o lau vaavaiga lau Afioga o le fanua o le Malo. Ia, toatele i latou aua sa i ai le taimi na i luga o le upega tafailagi ma le tatou televise, faasalalauga a lau Matagaluega e tulituliapua i latou foi lea o la e nofo lisi i luga o fanua, i latou o le i totogia lava fanua, ia aemaise o le a le fuafuaga e pei o fanua foi ia i tua o afioaga ma alaalafaga. Aua o lea lava e tau laumanuia faamatalaga, ia ae pei o lau Afioga lava e aumai le tala sao. O i ai se fuafuaga a le Malo i fanua ia i tua o afioaga ma alaalafaga, ia aemaise foi se fuafuaga mo i latou o lo o tetele aitalafu i luga o fanua o le Malo. Tolu lava Matagaluega a le Malo lea o lo o i ai fanua i lalo o le latou vaavaaiga. Lelei. O le STEC, po o le WESTEC lea sa i ai i la vaitaimi. Ia o le Ofisa o le Siosiomaga po o le MNRE. Ia aemaise foi la ia le SLC po o le Samoa Land Corporation. O Matagaluega la nei e tolu, o lo o i ai uma i lalo fanua ia o le Malo. Fanua ia a le sa i lalo o le Estate Tausi, lea na ala ai ona transfer mai i le SLC, lea ua ala ai ona maua fanua ia e faatino ai e le Samoa Land Corporation ana galuega. Malie. O fanua uma ia a le STEC lea o i ai, o lo o i tua o nuu ma alaalafaga. Lea la ua amata i Vailele, Fagalii, sau ai agai i Letogo, ia lea foi la ua oo atu i Vaitele, ia o Saina, o Toamua, ia o Faleula, Saleimoa, ia o fanua uma ia a le Malo, lea ua toe avatu i tua i nuu ma alaalafaga latou te faaaogaina. Ae i lalo la o le aiaiga e tatau ona lisi. Ia. Ia e faapena foi la ma tulaga ia o lo o i ai ia vaiusu, Ia. vaigaga i fanua ia o lo o i tapatapao ia ua avatu, faamatuu atu, ina ia mafai la ona lisi ma toe ave la ia i latou e, ma le finagalo o le nuu, e tatau ona ave i totonu o le nuu, ae aumai la e le nuu le lisi o matai o nuu na e mafai ona ave i ai fanua. Ia. Ia a faapea la o ni fanua o Fasitoo, e ave la ia Fasitoo, lalo o le latou aiaiga ma Komiti o Fanua o Fasitoo, ina ia aumai ai le lisi SLC o tagata nei Fasitoo, o lea e manao e ave i ai le lisi, ona ave loa lea i ai. Faapena foi la ma Fagalii, Vailele, Letogo ma tulaga faapena. Oo mai foi lea i Saina ma Toamua ma Faleula, faapena foi le faatinoina. Vagana ai Vaitele, leaga o Vaitele na faatau lava ia fanua e le SLC i lena vaitaimi. Lea la ua alu alu ua le mafai ona toe faatau ni fanua. E le se faapea o se Tulafono na ala ai ona le mafai ona toe faatau ni fanua. A o le o aiaiga foi lea o faiga faavae. Ia. Lea e ala ai ona taofiofi e le SLC i le taimi lenei, ina ia mafai ona taofiofi mai loa ma le faatauga o fanua, a ia ave la faalisi. I le tulaga o lisi lea e te talanoa mai ai lau Afioga, e sao, e i ai lisi mo faatoaga, e i ai lisi mo kamupani, mo commercial lease, e i ai lisi mo Nonofo ai. Nonofo ai, residential lease, ia ma tulaga faapena, ma community services lease, le lisi aulotu ma tulaga faapena. O lisi la ia, o lea la ua faamatuu atu i tua i le lautele o le atunuu. A e i ai le faafitauli lea ua tilotilo nei i ai le Matagaluega i le taimi lenei, o i latou o lo o nonofo ma fanua tai 100 eka, tai 500 eka, tai 200 eka, tasi le tagata ae lisi ai le aofaiga o fanua. A o fanua o le Malo. A o fanua o le Malo. A o le mea la ua tupu, e pe na o le 10 lava eka o lo o fai ai le faatoaga. O la e faaaoga. Ioe, ae faavaoa le isi 90. Ia, o i latou foi o lo o i ai lisi tai 50, ia e pau lava le mea, na o le avatu lava, pau lava le mea ia i latou, ia latou own ina ni lisi tulaga faapea. Ae o le faaaogaina e le o afe tagata o le atunuu o lo o fia maua ni fanua e nonofo ai. Ma galue Lea la sa ave ai le talosaga foi ma se tuualalo i le SLC, tilotilo i fanua na, toe faafoi mai le afa o fanua na, pe a faapea e le o faaaogaina, ina ia mafai ona vaevae mo i latou o lo o nofo faatalitali i fanua e ova ma le 2,000 i latou. Le lisi. Ioe, o le 70% o lena 2,000, o i latou o lo o manaomia ni fanua e nonofo ai. Mea ia o tai kuata eka pe afa eka ma tulaga faapena. O le mea la lea e taumafai atu i ai le Matagaluega, ina ia toe aumai i totonu lisi ia. Lisi tetele. Lisi tetele. A faapea e foi e 100 eka lena ia oe. Ia. Lava lau 80 aumai le 20 eka. Aumai la e vaevae. Ae tilotilo i le alu lea agai i Aleisa le latou tau le auala faalava. Le Ulumoega. Le Ulumoega. E tatau lava la ona amata se, fai se nuu. A tafaala. Tafaala. Vaevae la tai kuata eka. Ae tuu pea la ia fanua ia agriculture o lo o i tua. Ia mo i latou o manao lava e fai a latou Faatoaga. Faatoaga po o faatoaga manu ma tulaga faapena. A ia se i taumafai ona faaopoopo i ai le atunuu atoa ina ia mafai ona alaala i i. O le isi mea lau Afioga, a faapea e toatasi tagata e nofo i totonu o le 100 eka, Ia. E tasi le connection a le EPC e alu i ai, tasi le connection a le vai e alu i ai. Na nofo ai lava laia o lena tagata e toatasi ma le connection e tasi i le 100 eka. Ae a vaevae le 100 eka lena, Tele le tupe maua mai ai. Ia, e tatau ona maua ni tagata se toa-100 pe 200 e i ai. Ia ona alu foi lea i luga ia le tupe a le EPC ma le Suavai. Ma le suavai. Aua o lea la tele connections e o i mea ia, ma faatupulaia ai la ia le Aofai o tagata. Ia aofai o tupe maua a kamupani nei, ia foi Matagaluega nei, ia ma maua ai ma fanua o tagata e nofo ai. Pe a faapea ua lea ua lisi ua le mafai ona toe faatauina. E i ai lava latou o lo o talosaga mai ina ia mananao e toe faatau o latou fanua la e na lisi ai. Ia ae se i tilotilo i ai ia le Matagaluega ma aemaise foi po o le a se faaiuga a le Kapeneta i tulaga ia, po o le a le faiga faavae. Aua e le se Tulafono. O le faiga faavae na fai ai le aiaiga i le faigamalo foi na i ai, aua le toe faataua fanua. Ia, ua uma ona latou faataua. Mea na ua i Vaitele, ua le ma se mea, ua uma uma ona toe faatau. Ae sa i ai foi le agaga o le Malo sa i ai i lena vaitaimi, ia aemaise foi le faigamalo ua tuanai atu, ina ia ave le fanua faamama avega i latou o manaomia ni fanua. Ailoga masalo po o se 90% o Vaitele lea na faatau i ai fanua, o toe i ai i latou na faatauina fanua ia. Tusa na o le avatu lava alu faatau i le isi tagata e tele ai lana tupe, ae toe taamilo mai i le isi faitotoa o le SLC toe talosaga mai i se isi fanua. Sua ai ana tupe i fanua o le Ioe, o le mafuaaga la lena lea na ala ai ona fai nai aiaiga na e le faigamalo foi i lena vaitaimi, ina ia taumafai e taofiofi tagata ia aua le toe faatinoina mea ia. O lo o i ai foi le isi faafitauli i totonu o le o lisi lava ia a le SLC. A faapea ua lisi atu se fanua 50 eka ia oe pe 20 eka ia oe, ae alu alu lau faatoaga ua e le mafai ona e toe faatinoina, na tatau lea e sue lau tama e lisi ai le mea lea. Ī, a o oe lea na sau i i. A o oe lea na sau i i. O le faiga sao lava, e tatau ona toe faafoi mai le lisi i totonu o le SLC. Na fai atu lea e le SLC i luga o i latou o lo o faatalitali. A le sau lea o oe ma aumai lau tama na lua fetaui i tua i o, ua le mafai ona e faaauaua le lisi, ae ave i ai le lisi. Tusa la o lea ua oso mai le tagata lea i le faamalama, ae le sau le taamilo la e auala. sau i le mea lea e faatalitali ai. Solitulafono la. Ia na maua fua ai lava lea o le avanoa o lena tagata, ona ua o i tua fai aiaiga i tua, a o le faiga sao lava i ai, e te le mafai lava ona e totogia le lisi, toe faafoi mai totonu, toe faafoi mai totonu. Ae le faia i tua ni aiaiga o tulaga ia o fanua ia a le, a le SLC. Lea foi la ua ou fai atu i le SLC, taofi. E le faapea e avatu i le tagata la le lisi, ae alu sue lana tama e ave i ai ana povi ma ave i ai lona fanua, ia ona sau loa lea fai mai, se ave la lau lisi i lau tama lea. A, lea ua ou le toe fia fai lisi leaga ua le, e le tatau ona toe faia lena tulaga. Ia pei o le Malo faafetai. Lau Afioga o lea na taua i lau saunoaga e 2,000 ma ona tupu i latou le mamalu o le tatou atunuu tau saili ni fanua nonofo ma o ai se fuafuaga a le Malo e tuuitiitia le aofai o le o fanua e lisi atu i le tagata aua ai ne i toe faia le mea lena e tasi le tagata ae 100 eka. Ae po o i ai se faiga foi lele o silasila i ai lau Afioga ma le Matagaluega, afai a toatasi le tagata ua lava lau 5 eka, ina ia oo uma le atunuu i le faamanuiaga. Ia po o le a se finagalo o lau Afioga i lea vaega? Ia, e, o, o lea ou te tilotilo i, o tagata ia e lisi i le SLC, la foi e lisi i le MNRE, la foi e lisi i le STEC. Ia na maua lea e tasi le tagata. Ae tofu ma le fanua. Ae tofu ma le fanua e lisi ai. E tatau foi la ona tilotilo ia Matagaluega nei e tolu, aemaise lava Minisita, Toeolesulusulu, ia aemaise foi le Afioga ia Laauli ma au nei, Ina ia taumafai la e tilotilo i tagata nei. Manaia. A faapea ua e lisi i i, aumai mea na i o, ave i se isi tagata. Faaaoga se isi tagata. Ioe. Ae le faapea o le a e lisi i i, e lisi i o, e lisi i o. Ia na o oe se, Se atunuu. Se atunuu. Lea la e i ai le 2000 lea la e faatalitali. O la foi e i ai tagata faatalitali a le a le MNRE ma le STEC. A o mea ia, o mea ia e tatau ona faatino e le Matagaluega, e tatau ona faatino e le SLC, faatino e le WESTEC, e le STEC, faatino e le MNRE. Ae le faapea, ia o le isi foi mea lea e tilotilo i ai, a faapea ua lisi atu nei se fanua ia oe, maua lau fanua lisi mai o le SLC. Ae toe tilotilo atu, ua toe lisi foi e le tagata lea, ia le isi foi fanua la e... Ou te le malamalama i ai. Po o le a se fuafuaga e tatau. A o le mea lava ia, a faapea ua maua lau lisi, faafetai ua maua lau lisi, ae se i tuu mai se avanoa mo nisi Mo le isi tagata. O lea la e taumafai atu, masalo ae ou te le i alu ese ma lenei tofiga foi ua i ai. Ua tatau ona taape le 2000 lea i se faiga e tatau ona faatino ai. Pe taape ana i le STEC, pe taape ana i le SLC, ia aemaise foi le MNRE. Ae le mafai ona, ona alu ai pea i tatou. O le isi la mea, ua ave nei le tusi a le SLC ia i latou o lo o lisi fanua, e toe aumai fanua, ia ae agai atu i luga o le ofisa, se ou te ofo. E le faamalieina i latou i ni fanua ua avatu mo latou. E tatau lava la i le SLC ona taumafai e faatino le tulaga lea. O mea foi lena lea ua, ia pei ona e silafia, lea ua i ai nei Taitaifono fou a le a le a le board. Ia, SLC. SLC, lea ua i ai nei le Afioga ia le Loia, le Afioga i le Alii Loia ia Namulauulu George Latu. O le tulaga la lea ou te tilotilo i ai, ina ia aumai se loia, ina ia tilotilo i tulaga ia mo faaiuga a le board, ina ia mafai ona fesoasoani i le Matagaluega foi, ina ia mafai ai ona maua le auga sao. E le faapea o le a e nofo ma le 100 eka ae toe sau foi e toe manao i se isi 100 eka. E tatau lava ona fai fuafua, aemaise ai latou, o le toatele o isi tagata, na o se fanua lava e nonofo ai. Ia, mo. Tutuli mai i nuu ma alaalafaga, ia po ua tele foi ua aooga nai fanau i Tumua nei, aemaise lava ia le taulaga. Ua i ai la se mea e fia faalatalata mai ai. Ia aemaise foi isi, o isi ua tai 4 tai 5 tausaga o faatali le le talosaga na ave. Ou te le iloa po o le a se system o faatino ai e le. Ia o lea ua ave lava le tuualalo i le Pulega a le SLC ina ia tilotilo lelei i tulaga ia. Lau Afioga, e ese le taua o lou finagalo ia tatau ona maea atu le nofoaiga lenei ua maape le 2000 ma ona tupu lea. Aua o le mea moni afai e le faia se faiga, ia e oo atu i le isi paeaiga, ia ua toe faaopoopo foi. Le iloa pe ua double le numera lea pe a. Ae faafetai o lena ua i ai lou finagalo ia ina ia fai se faiga lelei, ia aua e tatou atunuu o le isi foi, ia o mea o e faimalaga mai. Ia aua o nisi e malaga mai i Savaii, ia e moomia se nofoaga e mapu i ai ma sauni ai malaga i fafo. Ia o nisi foi nei o tatou aiga lau Afioga, o lea ua tele ina toe foi mai i le atunuu, foi mai e fai atinae ma pisinisi. Ia ua faafaigata ona toe o i Savaii ma o i tua, ae pei o nai nofoaga ia e mapu i ai a latou fuafuaga. E sao lava, ia o lo o i ai lava foi fanua faatau faga e private, freehold property. A o le agaga lava ia o le faigamalo mo tagata vaivai. Manatua foi o lisi nei Lima vaivai. Ia, pe tai $59 i le masina, tulaga faapena. E mafai la ona gafatia i latou vaivai faamanuiaga lea. O le fesoasoani foi la lena a le Matagaluega i le tulaga lea. E le se mea lena a le Minisita e alu atu e fai ai. Lea ua tuu atu i ai, oo mai le 2000 lena, o i latou o lo o faatalitali, fai ai se fuafuaga. Manaia. Aua a faapea, o le mea foi lena na tofia ai latou ina ia taumafai e ma faalautele le tilotilo. Ia. Aua le tilotilo pumomo ia i latou e mau mea, e mau mea, ma tulaga faapena. Ae tilotilo i le lautele. E tai pei o le fuafuaga a le Malo lea e i ai i lana $1 miliona lea e ave i tua. Ae tilotilo nei i le aufai auala, masalo pe a tele se aufai auala pe 5, 6, 7. A o tele o miliona nei lea e aumai mo galuega nei, e o ai i tagata ia e 5 pe 7. Ia oo mai loa lea i le aufaufale. Ia e le faapea e faufale uma Samoa. Oo mai loa lea i le aufaifale e fai konekarate pe maua se 20 po o le tulaga faapena. Ia aumai foi la ia miliona mo le fauga o fale, e o lava foi i tagata lava ia. Ia ave miliona i auala, ave miliona i i. Aufaufale. Oo mai loa ma le faigamalo lea ua i ai i le taimi lenei, aumai loa le miliona e ave la i tua i le itumalo, itumalo, i community. Ae le au ai le isi vaega. Fai mai leaga e le iloa faasoa se miliona. Lona uiga na o le fai auala e iloa faasoa le miliona. Ma le faufale. Ma le faufale e iloa faasoa. Ae le iloa le toeaina la i tua. Ae le iloa e le toeaina la i tua faasoa le miliona. Mea la lena ua tatau ona ave i tua i le community. Manaia. A, lea ua ave i ai le miliona ia. A, lea ua manaia foi si vaega lea ua leva ona ai miliona mai i tausaga e tele. Ua leva ona inu le miliona. Ia lena. O le mea la lea, o le agaga la i ai o le Malo, a miliona le fai auala, miliona le faufale, miliona foi ma, ma, ma le community i tua, e iloa foi e latou faatino le miliona. Manaia. Ae oo loa i le community i tua ae fai mai, e le tatau ona faia na mea, leaga e le iloa e tagata o le tatou atunuu. Ia faapefea la ona lelei? Masalo e uma ifo le 5 tausaga lea na Masalo o le faatinoina e itumalo o le miliona lea, tautia. Tautia. Mo, Tautia. mo A o le a sii foi i luga ma lona tamaoaiga. O le Ia, atunuu. pei o le tulaga lena lau Afioga i le. Malo, malo faafetai. Ia, se taimi mulimuli ane ta see atu i lou itumalo aua e pei o lou, o lou maota na muamua tatala i le, i le faalagamaya lea. See mai i le kamupani vaalele. Se tasi foi o mataupu na matua iloga ona mumu saesae tulou le faafofoga mai a le atunuu felafolafoaiga. Ae manu ae loa ma le faamatalaga, pe $8 miliona ea le tupe na totogi e i latou e malaga ai, ia ae le iloa ma se tatou vaa. Pei e manaia ae faamanino mai pea se saunoaga a lau Afioga. Ia aua e pei o lea ua fesili la nisi po o fea la le mea ua alu i ai lena $8 miliona. Ia po o le mea ua faaaoga i le lisi lea na alu i le vaalele. Ia ae manaia pea le faamanino aua le faafofoga mai o si o tatou atunuu. Ia o le faanoanoaga lava lau Afioga, o le faatau lava o nei tickets ae leai se vaalele. Ii. Sa fai fuafuaga mo le aumaiga o le vaalele, ae faatau lava. Ae faatau lava. A o le mea foi, e faatoa e faataua lava ia le ticket pe a ua iloa ua i ai se vaalele. Ia, ae faalavelave, e leai se vaalele, ae la e faatau lava. Faatau lava. Lea la ua aumai nei la ia tupe nei, ia o le faigata foi na maua tonu o le mea e faaaoga i ai, ona o lo o talia lava tala o le tupe a le kamupani vaalele i le tausaga. Pulega tuai. Ia, 20, 20 ma le 20, 21. Lea foi la ua tatau ona fai le tala o le tupe o le 2022, po o annual returns a le kamupani. A o lo o talia pea, o lea la ua o atu nei ia le matou Pulega fou. Pulega fou lea ua i ai, o lo o taumafai e faasoasoa ia tulaga o tupe o totoe ai. Mo le e le faapea ni tupe o totoe ai o se polofiki. Ia. O tupe o totoe ai o loans. Ua uma ona approve. Ia. Lea la, ia, aemaise foi le faatauina o le malae vaalele i Fagalii. Lea la e i ai nai tupe totoe ia, lea foi la sa totogi ai le toe faafouina o le vaalele. Ia. Ae i le taimi nei, o lo o galulue punouai ia le matou interim board lea na i ai e toatolu, aemaise foi le afioga ia Fauoo, ia ma i latou foi o lo o taofia i le kamupani vaalele, ina ia mafai ona taumafai la e fai tulaga. Lea ua la ua amata ona togitogi ia aitalafu ia. Lea foi ua togitogi ia tele o tickets nei e le i Na faatau. Na faatau. Ia a faapea e le i oo lau tickets i se tulaga ua uma ona totogi, luga la e faasolo lava. A o le taimi nei, la ua alu. Fua i le taimi na taunuu mai ai ia lau talosaga. Ia. E le mafai ona o lava ia le kamupani vaalele foi ma Totogi faasolo atoa. Totogi faasolo atoa. E alu lava i le taimi na totogi ai. Ia ma suesue lelei po pe na faaaoga pe le i faaaoga ma tulaga faapena. A o le mea lava ia, ia ua i le tatou kamupani vaalele, ia, e tai pei o le tala a le Afioga ia Olo lea na fai i le isi interview lea na ou matamata i ai anapo. A na omai o totoe ai se $1, ua fai i ai se fuafuaga. E lelei le NUS na amata i le $1. Ia, faatuina. A o lona uiga e a le kamupani vaalele? Ia, a foi fai mai, a faapea e totoe ai se $1, ua lelei. A faalavelave, mautinoa mai, o la e i ai $1. A o le $1 gogo. A o ai $1 foi. Ia, i le tulaga lena, e masalo o le agaga lava ia e tatau lava ona i ai se tatou vaalele i se taimi. Manaia. E le mafai foi ona nofoai foi lau faigamalo i le taimi lenei. Ia, pe tau faga le faale vaalele ai lava faapea. Ae tatau ona tilotilo lelei i le aiaiga ina ia mafai ona run faapisinisi. Ia. Ae aua ne i faamoemoe mai le lima o le Malo e avatu ai Run faapolokiki. E run faapolokiki ai se tulaga faapea. Ou te talitonu foi la foi e faatino e le Malo o Niu Sila ma le Malo o Fiti. Ia. I le Air Fiji and Air New Zealand, faapena foi le Qantas, o lo o ave i ai le fesoasoani a le Malo ina ia taumafai lava e faaauau ai pea. Ae le tele tele la le gau tai pei o le mea lea e i ai tatou Le gau tatou. Ioe, ua ana faapea tatou te omai e se tama'i gau, faalele pea ae taumafai pea e sue se mea e fofo ai le gau. Fofo ai le gau. A o le faalavelave Ua gaulele moi ia. Ia, ua le gau, a ua gaugau. Ua gaulele. Ia, se mea faapena. Ia, ae mo le taumafaiga lava ia a lau kamupani vaalele ma le pulega o lo o i ai i le taimi nei. Manaia. E tatau lava ona tilotilo i ai i se vaalele i se taimi, se taimi vave. Aua foi le fesoasoani i femalagaaiga a le tatou atunuu. I le sologa lelei la na tupe maua ma le totogiina o aitalafu. Sao lelei lau Afioga, i le sologa lelei. Ia aua o lea na ta faalogo i nisi o nai o tatou aiga i atunuu mamao ma nai o tatou paaga, pei ua tau fuafua mai e tau fai se tatou vaalele. Na pe na maua e lau Afioga se faamatalaga e i ai nai a tatou paaga ua tau ofo mai le auaunaga lena. Ia, e i ai nai latou o lo o ua aumai le latou interest i le kamupani vaalele. Ia, peitai, o lo o i ai foi ma nai faafitauli. E omai e mafai ona latou aumaia vaalele, ae mananao e guarantee e le Malo vaalele. O lea foi faatoa tatou ese mai ma le government guarantee, a o lea foi e omai isi kamupani vaalele fou ia e te avatua vaalele e tolu, ae guarantee mai la le tou Malo ia, e leai foi la se mea e tatau ona faatino lena. A faapea ua e manao e te sau e te fai paaga ma le kamupani vaalele, sau ma aumai au vaalele, sau ma aumai au tupe, ia faaaoga i ai le tatou Samoa Airways ma tulaga faapena, aemaise foi le tatou destination o Samoa. Po o le a foi se contribution a Samoa ia e avatu i ai ma le Malo, ae le faapea e te sau ma vaalele ae toe alu atu tatou e toe guarantee vaalele. E pei o le tulaga lena. Manaia. A faapea lava e i ai lava se isi sau sao, ia, o i ai foi isi e mananao e aumai, ae mananao e loan NPF. Ia, E leai se eseesega ma le mea na tupu. Lona uiga toe tupu foi le mea na tupu. Malo faafetai. Vaavaai atu lau Afioga i le Minisita, o lea lava ua faagasolo nai meaalofa foi ia na outou faamatuu mo le aufaipisinisi po o le a se tala lata mai i se tulaga o i ai. Aua o lea ou te manatua se tasi o ta polokalame na toe faafoi le isi tupe ona ua uma le taimi faatulagaina e le i uma lava ona faasoa. A o le a se tulaga o i ai nisi o fesoasoani mo le aufaipisinisi? Ia, o lo o faaauau pea le tulaga lena, o la ua ave tupe ia e taatia i totonu o se o se saogatupe, o se teugatupe a le Malo, faatalitali ai la mo i latou e mafai ona faatinoina. Aua o le mea lea e i ai, e toatele latou pe ova ma le 6,000 kamupani ae le i mafai ona latou ausia ia aiaiga ia na faatino e tulai mai ai ina ia mafai ona latou maua le fesoasoani lea. A ua ova atu ma le 50 pe 60% o kamupani nei la ua uma ona faasafua. O lo o tuu pea la i ai le avanoa i taimi e omai ai i totonu ia ma faatino atu i ai le tulaga lea. Ae le gata foi i lea, ia o lo o ave pea le fesoasoani a le a le a le turisi i hotels foi ma tulaga faapena, ia mo le sauniuniga o latou faletalimalo, ia i le taimi lenei lea ua toe tatala ai. A vagana lava ia le tulaga lea i faletalimalo o Aggie Grace, ia o lo o tau fofo le faafitauli. Tau fofo le faafitauli lena i le taimi lenei. A o isi foi faletalimalo na matou omai, ua uma ona i ai le faaiuga a le faigamalo tuanai ai, ua tatau ona faatau ese atu. E aumai e ave e totogi ai le loan development bank. Ia, o lo o i ai foi la nai aiaiga i le taimi lenei ua oo mai le tatou faigamalo lea i ai i le taimi lenei, e tau toe tuutasi atu ai se avanoa i le tulaga lea. Ae le o faapea e le o e le o vaai i le tulaga lea e manao ai le Development Bank, aua o le mea lea e manao ai le Development Bank ma o le latou tupe. Ae, ia, o lea la ua avatu ai faamama avega, avatu i ai fesoasoani e faafou ai hotels, ma taumafai loa la e totogi le loan i Development Bank. So o le taimi la lenei, ia ona o le maaleale o le mataupu ma tulaga faapena, ia o lea foi la e, a foi, e fesoasoani ifo atu i ai ia le MCO, Matagaluega, ia mo le tufatufaina o seleni nei, ina ia taumafai ai ona, e le lava. Ou te iloa e oo foi i se $10 miliona po o se $20 miliona e tufa atu i ai, e le lava lava. O le mea la lena o lea o lo o to'a ai nei le faletalimalo lea o Aggie Grace, e le o mafai ona faatinoina i ai se tulaga i le taimi lenei, ona e pei ona e silafia e lua ia lologa na aafia ai ina ua uma ona faatau le hotels. Lea la ua stuck ai nei ia le le investor lea na sau e faatau ia Aggie Grey i le taimi lenei, ina ia ua le mafai ona, o le popolega la e i ai, ia, o lea e nofo ma le loan 50+ afe, oi miliona a le Development Bank la e i ai, ae le i totogia i le taimi na faatau ai le hotels. Sa i ai lava le agaga e tatau loa ona faatau loa le hotels, totogi muamua le Development Bank. Ae peitai, Ese le mea na fai. Avatu lava le tupe ma alu le atoa. Ae le totogia la o, ia sau loa ma le toeaina lea o avea ia Aggie Grey. Mau ai loa i i aiaiga la ia o lo o i ai. Lea la o lo o tau fai ai se galuega i ai, ina ia mafai ona toe tatala ia le faletalimalo, ia ma faaauau ai pea le auaunaga a i latou na omai e invest i le mea lea, ona e lologa muamua, aumai le tupe fai ai. Lologa lona lua, toe aumai le tupe e fai ai. Oso loa ma le Koviti. Ia, faalogo atu loa si toeaina lea na sau e ave le hotel, ia ua tau faaletonu. Ua tau ku le rim le. Ioe. Ia, a o lea e maua i i ma le $50 miliona. O le aitalafu na fai muamua i le taimi ae le i faataua le hotel. Tele la le avega ma le faafafa. Matua ogaoga. Ia. Lau Afioga o lea na taua ia aiaiga ma faiga faavae faafaigata ai ona ausia e nisi o kamupani ma pisinisi. E le o toe i ai se tofa i lau Afioga ma le Matagaluega e toe asesi ai ne i faafaigofie ai se faiga. Sa talanoaina e le Kapeneta se tulaga faapena ina ia tau faamatagataga ia le tulaga lea. A o le tulaga la lena a le Matagaluega, le MCIL, ina ia aumai se fautuaga i le Kapeneta, po o le a le mea e tatau ona fai. Manaia. I mean, o latou lea o lo o taatia atu i ai ia le tulaga i le tamaoaiga, aemaise foi o pisinisi ma tulaga faapena. E le o atu la le Kapeneta e fai atu i le MCIL, o le mea lea e fai. O le mea lea e fai. Aumai e i latou se fautuaga pe a iloa ua to'a i le tufaina o le tupe lea, ina ia aumai po o le a se finagalo o le Kapeneta ae fai se isi auala. Manaia. Ae a faapea lava e le gaoioi mai, ia pau la lea o le mea e maua, o le uma ona tufa o le tupe. Ia ae o le tilotilo lava i ai i Matagaluega foi nei a le Malo, ina ia taumafai e tilotilo i luma, fua i luma, fua i tua, i tulaga faapena. Aua a faapea e avatu o le Tulafono lea e te alu, na e savali ai lava lea i tilotilo atu lava ua toulu i lalo ia A la e alu lava. A la e alu lava. Tatau ona toe tilotilo i ai, aua o aiaiga, o faiga faavae. E le ni Tulafono. E le ni Tulafono. E i ai lava Tulafono e mulimulitaia ai ia Matagaluega, ae o faiga faavae lea e ala ai ona mafua ona tulai mai faafitauli ia. Ae o le tulaga lava e tatau ona i ai, tilotilo i ai le Matagaluega. E le gata i le MCIL, lea foi sa e taua le SLC. Ia. Faapena foi le SLC. Vaavaai i ai i Tilotilo mataupu i ai, nei. a faapea e 2,000 tagata o faatalitali, fai se fuafuaga i le 2,000 lea, o la e nonofo i fanua. Moi lava. E faapena foi la ia le MCIL. A faapea e $10 miliona le tupe na avatu ia outou e tufa, ae le uma ona tufa, fai se isi aiaiga fou. Manaia. Aumai lea o se fautuaga i le Kapeneta e avatu ai se faaiuga e fai ai le mea lena tou te mananao i ai, aua se manuia o le atunuu. O le atunuu. O le atunuu. Manaia. Ae a faapea lava e leai se mea e fai ai, ia po o le a lea o le mea. O le ave teu i o i le isi teugatupe lea, ia ma toe faafoi ai le tupe a le Malo. Manaia. Ia, o tulaga, o le mea foi la lea, tilotilo foi i ai ia i latou o lo o taitaia ia Matagaluega nei. O le tulaga i le mea e tatau ona faatino, ae le faatinoina. Aua o le aufai tofa, latou ua lava le silafia. Ia, ma so o se Matagaluega lava lau Afioga. Manaia. E le o lavea atu ai ma le tatou TV le aufaipisinisi ia e fai ai tufagatupe ia. A faapea na o lesitala outou i le MCIL, e lavea ai ma le TV. Manaia. Ioe. Ou te le iloa la po o maua le tou tupe pe leai. A o le tulaga foi ia i le tou TV, ia, o digital le tatou mea po o... Ioe. Oi sole, manaia tele la. Fia la lau tupe na e totogi i le masina i le... 23 lea ua totogi e le tatou TV. 23. A o le a la sau fuafua i ai? O le... Tau tatalo atu i le Malo se i silasila mai. Ia, o le fuafuaga foi na ave ai i tua le tatou TV. Ia, matou te omai foi ua uma ona faatino. I le tulaga lea, ia, ia aua o lea ua faalogo atu nei ua kape mai le TV a le Malo. A le Malo. Kape mai e le kamupani lea le TV a le Malo. O au na ou faalogo i vaitaimi la o fai tala a le tamaiti, toeitiiti na ou kapeea lea o lau TV. Faapea la au ia, ai lava pe Ni tala foi tala le, a lea la ua oo nei, kape sao lava, e kape sao lava e le TV, e le vaega lea, le TV a le Malo. Matua matautia lea mea ua tulai mai. Ia. Ia, ae ou te iloa e i ai aiaiga sa faataatia i lena vaitaimi, se i taumafai e toe faaola ai le la TV a le Malo lea ua i ai. Amuia oe, o lea e ola. Pe uma sa e pe foi i le isi taimi. Na tau i ai, na tau oo mai le aao malosi. Ia, ae mea nei ua fai fuafuaga a le Komiti Faafoe ma le... Ia, ae pei o le mea lena, o lea tau fai atu ai foi se talosaga. Ia, ona pei e tau le paleni ea foi le mea ma le tele o isi fale televise. Ioe, o le tulaga lava ia i ituaiga mea ia tau TV, cables ma mea faapena, e tatau ona taatia e le Malo. Manaia. Ina ia mafai la ona fua Ma ua faamama-avega. Fua i luma, fua i tua. Ia aua o kamupani foi ia na ave i ai le mea, o la foi e ola latou ia i polofiti. O le taua lau Afioga ua oo foi i le ta faasoa. Aua o le gagana lena a le isi fai, o le TV lenei o le TV a le Malo. Ae leai o lea e matou te lavea atu ai foi i le faafitauli lea e totogi i o i le digital ma mea uma faapena. Ia, ai lava o lou taliaina lava o le, o le a foi o si matou foi taumafai mai polokalame. Tai pei foi o le tala lea e fai o le TV 1 o le TV a le HRPP, a o le TV 2 o le TV a le A le FAST. A le FAST. Leai. Pau lava foi o le talitonuga o le o TV One latou, o o lava e fia o i ai. Ia. Ia outou, tou te fia o mai i i, tou te fia o i o, Ia. o lo o tu, ae pau lava foi ua le o mai se avanoa i ai i le tulaga lea e i ai. Ma le isi mea, o outou, e seasea foi tou talanoa i ni tulaga e faaleaga ai ia se Ia. se isi tagata. Ia ae pei o si vaega la i tai, e alu le taeao i le leitio, toe alu le po i le TV. O le ao ma le po. Ao ma le po. Le malolo. Ia ituaiga tulaga faapena. Malo. Faafetai. Ona o le ta taimi faatulagaina, e i ai nai mataupu e fia maua foi sou finagalo, ia, o ua tatou vaavaai atu o lea ua tatala ia tatou borders ma ua amata foi ona tau faagaoioi le tatou tamaoaiga. Ia ou te iloa tasi lea vaega o lea e i lalo o le vaavaaiga a lau Afioga o le tulaga o fefaatauaiga. Po o le a se silasila a lau Afioga po o se tulaga o la ua toe fotuai le atunuu, ia po o le mea e le o toa lelei lava aua o lea faatoa amata ona tatala. Ona o lea e le i leva tele ona tatala a tatou borders, e le o iloga foi la ona tulai mai se tulaga e fua agai i ai le alu i luga o le tamaoaiga po o le alu i lalo. Malie. Ou te iloa lava i le taimi lenei o lo o ua amata ona faasolosolo malie agai i luga. Tele foi o kamupani nei e i ai, na tapunipuni, ia, faataitaiga la tai pei o rental cars. Ia, mo. Ina ua tulai mai le SOE ma tulai mai foi le Covid, tele lava o kamupani rentals na o lava faatau latou taavale ma toe faatau ese atu. Tatala loa borders, oo loa i le taimi ua tatau ai ona toe aumai ni taavale fou e sui ai, a ua tuai la le faatinoina o le gaoioiga. Ia e laki lava la i latou sa i ai lava nai a latou taavale i le taimi lenei. A lea la ua amata ona toe toe tatala. E faapena foi la ma faleoloa, faapena uma foi ma hotels ma tulaga faapena. Sa ave lava i ai le fesoasoani a le Malo e taumafai e maintain ai a latou hotels i le taimi lea, ae le i tatalaina la ia, ia lea la ua tatala mai. O seleni la ia na avatu ia outou, ina ia taumafai la e repair ai ma toe faaleleia ai ia hotels, pisinisi. Ae a faapea na o le avatu lava, ia, talofa foi i ai, e avatu ave totogi ai le loan. Ae le o mafai lava la ona faatino le mea lea e i ai. A i le tulaga i le taimi lenei, ou te iloa po o se isi 12 masina, ua Tulai mai loa se ata manaia. Toe foi ai. Tasi lava le faafitauli lea ou te iloa lea e i ai, o le tatou swab faga lea e fai ai lau test o le Koviti pe a sau mai fafo. o lo o ua afaina ai tele o nisi e faimalaga mai Amerika e oso mai Fiti, toe faafoi i Fiti, ona e le i faia le test lea ma le swab lea. Ia, ae faalavelave, o le fautuaga a le health, tatau ona faatino le mea lea. Manaia. Tele o atunuu, ua le Ua le toe i ai toe se se mea. tulaga Tala lava. faapena. Ia, e tai pei o Tonga, Tonga la e SOE lava Tonga. O lo o i ai lava i lalo o le puipuiga ma tulaga faapena. A o tatou, toe pau lava lea o si tamai mea lea e i ai. Ae tatau foi ona tatou puipui tatou ia tatou. Ona e le na o le Koviti lea lea na fai le swab lea. O lo o i ai ma isi faamai, ia e tai pei o le a le igoa, monkey pox. Ia ma isi tulaga faapena e puipui ai la tatou i faafitauli ia. But ou te talitonu, ia, o lo o i ai lava fuafuaga a le Malo mo le agai i luma, ia tatala loa ma tatou gaioi ma taumafai loa e faatino uma a tatou pisinisi. Ou te faamoe i lau saunoaga lau Afioga i le Minisita, aua o le malaga lea na matou malaga mai ai, na i ai nai o tatou tagata lea na toe faafoi i Fiti. A o le mea la na ou matauina, ia ona o latou sa fautuaina e Ofisa Malaga i Amerika, e tatau ona o e fai test. Ia, bypass loa Amerika, faatonu loa e omai i Fiti e fai ai. Ae mea ane, ua omai pepelo i Fiti, ua uma ona fai. Lea la na maua atu i inei. O le uiga la o le faamatalaga lau Afioga i le Minisita, e pei lava e tatau i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, tulou le Matagaluega, ona lava le faalauiloa. Ah, foi lele mo nai o tatou aiga i fafo ma ina ia ave pea le information lea ia i latou, ae sao ai lau saunoaga. Toe pau lava na o si mea lea e tau faalavelave laitiiti, ia ae ona o le le lava o le faamatalaga foi lea e ave pe a. Ia, ou te talitonu na i ai isi tatou vaalele e alu i Amerika, ou te iloa e lelei le faalauiloa. Aua e avatu sao lava i i le faatonuga. Na tonu lava. Avatu sao lava i Apia. Amerika. Kau i Amerika. Po o fea lava le malae vaalele o lo o sau ai. Ia. E pei o le mea lea e alu sao lava i Apia, Niu Sila, Aukilani, alu atu sao lava i inei alu i Brisbane, Sydney. E mafai la ona faaaoga i latou o lo o siakia vaalele ia, lea e omai i inei, faalauiloa ai le mea lea. A o Amerika, leaga e fai si tele o o Feuiaiga. Ia, feuiaiga. I foi i Fiti, e mafai ona e sau mai San Francisco e alu i Fiti, mafai ona e sau mai LA e alu i Fiti, e mafai ona e sau mai Hawaii e alu i Fiti. O lona uiga, o gateway lea a tatou o Fiti. A le lava la le faalauiloa a Fiti mo le tagata lea e transit mai i Amerika mo i inei, o le mea la lea e tupu. Toe foi atu ai i Fiti. Ae a faapea lava mo le faalauiloa, ia fai lava sau test. A faapea e le i faia i o, toe fai i Fiti. Ia, o le mea sao lena. A faapea foi e 24 hours before departure, e tatau lava la ona fai i o. Vagana ua e sau uma lau 24 itula i Fiti. Fiti. Ona e toe alu lea e toe fai lau test. Ona e sau ai lea. Ae a e sau masalosalo faapea, se tatou o pea i Upolu. O Samoa. O Samoa. Ia, mo le silafia, ia, o lea foi ua O le Tulafono a mea tatou i le tulaga o faiga faavae ua uma ona faataatia. Malo faafetai. Ia ona o le ta taimi faatulagaina, toe tasi lava lau fesili lau Afioga i le Minisita. O lau Afioga i le Minisita, o lea ua tulai mai le Faigamalo. Vaavaai atu i luga o lupega tafailagi, ia o la i fafo le Taitai o le Itu Agai. Ia ae faapea mai lana mau o le malaga faava-o-Malo. O le uiga o le faamatalaga foi lea, po o le mea e tatau ona ui mai i le Kapeneta, po o le valaaulia lava po o le a, i lou lea taofi. Aua e le ese le faigamalo o lo outou faafoea, ese le faigamalo e i ai le la itu. Pe na silafia e a outou afioga, ia po o le mea ua faaupu mai faapena, ese lava lona ia faamoemoe. Ia atonu lava e i ai se valaau a le Afioga i le Taitai o le la foi itu. Ou te le iloa, o fea la e alu i ai? Aua o lea sa i Niu Sila ma Ausetalia. Oh, ok. A o fea la le... E faapea o le fono ma Taitai o Kolea ea mo... Oh. Ia le iloa la po o se taumafaiga foi a le HRPP e tau sue se fesoasoani mai Se sui mai Kolea. Ioe. Aua foi le faatinoina o latou foi pe o o e sue tupe i Kolea pe a faapea ua le mafai ona o i Australia ma Niu Sila. Ma Niu Sila. Ia, o le agaga lava ia, vagana ni malaga faale-Malo, e tatau la ona sau i le Foreign Affairs, ma aumai ai loa i le Kapeneta. Ae a faapea lava o se valaaulia a le Afioga ia Tuilaepa ia mai Kolea, leai la e alu sao lava ia i Kolea. E le taua la ni mea faale-Malo? Ioe, e taua lava la ia o lana ia faigamalaga i le tulaga lea. O lou lena iloa. Ia. Ia vagana, ia pei ona fai atu, po o alu e suetupe i i Niu Sila, alu atu ai suetupe i Ausetalia, ia oso loa i alu loa suetupe i Kolea. Kolea, ia aua foi le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ae e le matou, e matou e le oo i Kolea. Matou e alu lava i Niu Sila, Ausetalia, Amerika. Alaska, Amerika, o i ina i fea Utah. foi, i uta, lilifu ai i LA, lilifu ai i Hawaii, lilifu ai i Tutuila. Mea lea i Samoa. Ioe, e te oo loa i Kolea, ia leai la, e ese la le tulaga lena e i ai. O le mea la lena e faamalulu atu ai Ia, le afaina. O le a le maua atu se tali i le mafuaaga e ala ai ona alu si toeaina i o. Malo faafetai. Ia, faamauina le agaga faafetai lau Afioga i le Minisita, lau Fetalaiga Leatinuu. Ia, o lea ua faafofoga lo tatou atunuu ua sa faaoti le utu i le faimea i le saunoaga tali faamalamalama i nisi o mataupu na lagaia i le tatou polokalama o le Soalepule. Ia, e avatu lenei laolao lelei ia, ma e faaiu ai le ta polokalame i saunoaga i lau Afioga, e le gata foi la i le maimoa mai a le Matagaluega ma le atunuu, ia faapea foi si itumalo. Ia ma e faamalo atu ai i le fale o lou itumalo. Ia aua e pei o lou fale na muamua tatala i le... Ou te iloa foi o la ua faagasolo galuega a lou itumalo. Ia, sao lelei lau Afioga, o lea ua tatala le fale o le itumalo o Faleata 2, la ua i ai le aufaigaluega, la ua i ai uma ia mea e manaomia mo... O lea foi ua amata ona process ia matou poloketi o lo o i ai i le taimi lenei, ia aua foi le fesoasoani mo i latou o lo o i ai i le itumalo. Ia faaaoga mai le tatou ofisa, aemaise foi ia o lea ua uma le taiala o le miliona tala, masalo po o se aso o le vaiaso fou ua tatau ona sau i tua i tulaga lea, ae o lo o i ai lava nai seleni o totoe mai mai le 200,000 o lo o faatino ai ia poloketi. Ia masalo o le tulaga lea foi le isi au fesili lau Afioga. Ua taualuga le ta faasoa Oi, lau ua uma. Afioga? Ia, e momoli atu le faafetai tele i le tatou atunuu. Ia, lea ua atoa le tausaga ma ni nai masina talu ona tulai mai i le faatinoina o le galuega faa-Minisita. Ia, o lo o taumafai lava i le malamalama foi e gata ai aua le fesoasoani, a o le auga lava ia, mo le atunuu. Moi lava. Mo le atunuu. O le auga lava lena o le taumafaiga o i ai nei le tatou, ia, o lea foi ua alo i luma. E le o toe amanaia lava e au nei ia nisi tulaga. Ae o le mea lea e tilotilo i ai, mo le agai i luma ma le lelei o le tatou atunuu. Manaia. Aemaise foi o lo o i ai Matagaluega o i lalo foi i lau vaavaaiga, o i latou foi e mo le atunuu. Manaia. A o latou e faigaluega i le Malo ae mo le atunuu. Aua a agalelei le atunuu, ia atonu e leai ni Matagaluega ia. Moi lava. Ia ae malo lava le onosai o lo o taumafai atu lava. Ia masalo e le o toe umi foi, toe 3 ni nai tausaga ma ni nai masina, ia a oo atu i ai i ina ua toe maua foi se isi $3 miliona, ia aua foi le faatinoina o poloketi ia. Ia e oo atu i ai i le taimi e foi e uma ai lenei Paeaiga, ua i ai se ata e taatia mai. Aemaise lava le 2000 lea lea ta te talanoa ua tatau ona taape, tatau ona maua ni fanua e nonofo ai. Ia pei o le agaga lea ae momoli atu le faafetai tele i le tatou atunuu. Ia a o le a foi se tala po o se manatu foi ua faatinoina i lenei taimi, ia ua le tautamalii i le faafofogaaga, ia faamalulu atu foi i le tatou atunuu. O le taumafai lava ina ia malamalama le tatou mataupu. Ia ae ia manuia lava faasausauga o lenei po. Ia atonu foi toe i ai se avanoa i se isi taimi, ia tatou toe feiloai mo le agai i luma. Malo faafetai. Saunoaga a le Afioga i le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, ia ma le tele o auaunaga tumaoti i totonu o le tatou atunuu, le tofa Leatinuu Wayne Sooialo, ia e pei ona i ai le tatou polokalame o lenei po. Faafetai tele i a tatou sponsors, pei ona i ai le Arco Chemicals o le Motoga, o le kamupani a le Rick House, Digicel, ia ae sili le faafetai i a tatou paaga o lo o maimoa mai i tua e fia o le lalolagi, Amerika, Ausetalia, Niu Sila, Amerika Samoa, ia ma le tele lava o itu o le lalolagi o lo o maimoa mai ai. Ia sili mo Samoa nei, paia o le aufaigaluega ma le mamalu o le atunuu, faafetai tele i le mafuta mai i lenei afiafi. Tatou toe feiloai foi i le aso Faraile i le faaopoopoga o le polokalame lenei o le Soalepule. E manuteleina lau faasausauga ma lau maimoaga i nisi o polokalame faagasolo i luga o le tatou alatai. Mo le taimi nei, tofa ia soifua.